Sopite ho, naphat man tamtah chomcha khat kahin thum kit nom e. Boi lheh jongle chun Pathen thu a chan ina neikhom kit dingin Jesu minin temna kahin nei in ahi. Ilennau vannoi leiset hi ivet teng ahile, ahaosatna, aminthanna, aloupina, i-ochat mama jing, ihin um mama jing. Abang kom le amaho toh ikitekah jeh a ihinkho kipanan ajui theilouna phat tampi ana um jingin ahi. Koitabang ham khat chu business lama minthanga, alekha simna lama minthanga, lolhinga, koimacha ocha lou dinga igel ho jing jong chu, abang kom le ahinkho jong ki-itcha louva suicide hung kibol kan ina ja jiuvin ahi. Koitabang ham khat chu melhoina jong koimacha ocha lou, minthanna jong koima ocha lou, sum le pai a jong koimacha ocha lou, ahinkho hi bulhing sel dinga igel a, o, nitina ilhangai mama jing, amaho khu kihi tave le itia, Pathen koma ikiphinphin a ji ho jong chu ahinkho imacha a kigel louva ama le ama ahung kitha kan, ama le ama suicide hung kibol kan ina ja jiuvin ahi. Ahou ho jong, anei ho jong, aminthang ho jong, ahat ho jong, hem le thal a kisong ho jeng jong, Pathen apan lou teng ahile ahinkho uva hin nopna chamkim aumpoi ti hi muthei in aumin ahi. Kimkhat chu ivet kit teng ahile, thinglhanga inse dehduh a kona hung khanglen hihen lang, adu angai atui a-el nethei hihen lang, nejou hihen lang, vanhoi vanphan kivon hihen lang, themjilna lam jeng jong, puton sepo hin kidetna hung khanglen hi jeng jongle, jingkah nilhah a taona puma hung khanglen, jingkah nilhah a Pathen toh kibon jinga hung kalsong, kihambol a pan hinla jing ho hi kimkhat chu ahinkho uva hin mi thupi tahtah jong ahung hithei uvin, chukit le officer, minister, milen milal jong ahung hithei kit uvin ahi. Tunia iseidoh nom u chu, haosatna itobang nei nang, minthanna itobang nei nang, lolhinna ichan gei nei jongle chun, nalolhinna chung, namelhoina chung, phattheina channa chunga hi Pathen aloupi theilouva Pathen nasuhmil kha ahile, nanga dinga meidil chunga leng lele kholjin tobang nahi ti iseidoh nom u ahi. Amavang, khosunga dinga jong min amusit pen, avaicha pen jong nahi maithei ahi. Lim le mel a jong koimacha phajou lou nahi maithei ahi. Amelhoi lou jong nahi maithei ahi. Tibukim lou jong nahi maithei ahi. Ahilou le chihna themna jong koima phajou lou, lekha simsang jou lou nahi maithei ahi. Inchen lama jong avaicha pen, mihon amusit pen, athulah lou pen jong nahi maithei ahi. Ahinlah hiche ho jeh chun lungneo hih in, kisonglal hih in, nahinkhoa Jesu nanei ahile chuchu nanga dinga alhingset, abukimsel ahitai ti iseidoh nom uvin ahi. Ajeh chu Pathen neite hinkhoa phatthei achan nau hi, tu hinkhoa genthei jongle, khonunga tonsot hinkhoa achan diu khu, leiset loupina le hoina jouse sanga jong thupi jo tekah thei ahipoi ti hi Jesu minin iseidoh nom kit uvin ahi. Chukit le tuni khu hin vaichat gentheina jeh, hahsatna jeh in kisonglal hih in. Ajeh chu hitobang kisonlalna le lungneona pa hi Pathen tahsan lal jeh jong ahi in, hitobanga kigel neona pa hin ihinkho hi apuiset thei ahin, Pathen tahsan lalna ahin puilut thei in, Pathen tahsan lalna pa chun ihinkho a hin Satan in na ahin tong thei jin, Satan in setna lam a eipuilut thei jin ahi. Hijeh chun genthei nikhon jong lungneo hih in, loupina le minthanna nachan nikhon jong kiletsah hih in ti hi iseidoh nom uvin ahi. Leng David hinkho chu ana ve leu hen, ama hi kelngoi ching ahin, akelngoi chinna a kona Pathen in ana koudoh a, galsatna ana pui a, hiche agalsatna muna kona chu Pathen in lenga ana tunkhat mihem ana hin ahi. Ivet teng ahile, kelngoi chingpa bon lenga apan thei ahile, nang jong leng dinmun chan gei galhung thei hih jongle chun, Pathen in nang jong haosatna napeh thei ahi, lolhinna napeh thei ahi, Pathen in phatthei naboh thei ti hi itahsan lou, itahsan lal lou hel dingin Jesu minin temna kahin nei kit in ahi. Ajeh chu ipi ham tia ahile, tunia itahsan, tunia ihou, i Pathen u hi mihem hin sempa Pathen ahin, mihem hin sempa Pathen chun achate phatthei aboh ding kiti chu thil hahsa ahipoi ti hi igeldoh kit dingin deisah mama jingin ahi. Ajeh chu Pathen in leivui a kona mihem ahin sem thei a, bonlhoh a kona bon mitcho khat adamsah thei ahile, alim le amel lou a ahin sem nang le kei phatthei ihin boh ding chu thil hahsa lou pentah khat ahi ti iseidoh nom kit uvin ahi. Amavang amasatah in ama gam le achonphatna hol masa uvin ati bang chun, Pathen in phatthei ihin boh tahen lang, Pathen in lolhinna ihin pe tahen lang le, Pathen igeldoh ding hinam? Pathen in ikinepna ilunggel bangin eihin lolhinsah henlang, haosatna minthanna eihin pe tan le Pathen igeldoh nadem ti hi gel louva poimo tah khat ahi kit in ahi. Ajeh chu ipi ham itile, minu, mipa ten achate hi sum le pai nei le gou tampi apeh nom in ahinla, chapang khat chu adeidei athum thum akipeh a le, chapangte, chate dinga thina thei, kipalna thei tampi um in ahi. Hiche banga chun Pathen jong hin phatthei naboh nom mama in, phatthei eiboh nom mama jengin, amavang ilung ngaichat banga phatthei ikiboh ahile, aphat louva thi ding, akingolsah ding, akisase ding, Pathen sumilpho ding akitam in ahi. Hiche jeh hin insung, vengsung, society, namsung, gamsung tampi hi Pathen a kona phatthei chang jou lou lai akitam in ahi. Hijeh chun lungneo hih in, kilesah hih in, Pathen sumil louvin kalsong jing in ti hi Jesu mina temna kinei nom u ahi. Pathen in athu ingailhah nau phatthei eiboh jing tauhen. I dinga gimji ihiuvem? I dinga cholji ihiuvem? Kana soji hintem, kinepna chunga kilungsetna a, inchengsemna a, khangthah ho le nu le pan Pakai bel